Añára dabai ocút becá becí hái, dhaktoror hañsé zai injekcon gorí, dhaktore yó becá becí dabai ocút de. Toóu dase añárar biyaramoré dase gattú cúri nofari, gar jisimottú bair gorí nofari, kiyólla en hoilé añára insanottú hokkán dase añárar naturally health habit-ore dase change gorón sa, añára iínoré follow nogorónor zoriya añárar gar jisimor mazé dase dirgódin, dinottú dine aró dase ocúk dase bari zagói, beci ói zagói, toóu dase añárar gar jisimor ziyán niki biyaram asé, yíanoré dase homai nofari. Iín biyaramoré dase homaite naturally dase hokkán dase nizottú dase adotoré dase follow gorá foré. Iín zodi goródde dekíle nizor gar jisimman cústo táke, bála táke. Onoráttu zodi endilla hon tippín zodi goríle, hon adottín añára change goríle añárar gar jisimman mazé biyaramttú aramiyot tákibo en hoilé onoráre video ibár mazé dahái zaiyum, onorá videore cúruttu lóti céc foijjonto sai zaiban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. This is Muhibbullah. Welcome to Self Care Health Tip. So viewers, acá gorómor onorá fottí ekzon bála asó. Alhamdulillah, Allaye añáre yó bála raikké onorár dua borkote. Aziya dase onorálla uggúa video loiyóre házir óiyi de, ze tippín manilé onorár ziín niki hodún adot asé, adot iínoré zodi change goródde dekíle onorá dase gar ziyánor mazé niki añárar gar jisimor mazé ocúk ó, biyaram ó, e biyaram iínor duara dhaktoror hañsé zaiyóre yó dabai ocúk háile yó, ar dase e injekcon goríle yó nohome, eddin dudin baade óde óde bari zagói. Kiyán hoilé añáráttu ziín niki hodún háraf adot asé añárar solasolor mazé, iínoré dase añára follow nogorónor zoriya. Añáráttu hon system iínoré, hon tippínoré follow gorá foribó, iín mutabek mani solilé añárar gar jisimot bála tákibo de, yíanoré onoráre buzáiyum. Onoráre ze tippín niki dahá diyum, onoráttu dabai ocút há noforibó, injekcon mana noforibó, capsule há noforibó, tablet há noforibó, honó dhaktoror hañsé za noforibó. Ze fañssán onoráre tip dahá diyum, e tip mutabek zodi solodde dekíle onor ocúk aste aste zase homi ai zabe, niyontoronot ai zabe. Ere bútore onoráre fañssán tip dahá diyum de iín ki ki hoó. Onoráttu dase ek lombóror mazé dase thaim mutabek gúm za foribó. Manúic uggúattu 7 gontháttu 8 gonthá dase hámaha dase manúic uggúattu gúm zai fara foribó. Dui lombóror mazé dase onoráttu ek bohómor mazé daily dase ekká regular dase ki gorá foribó en hoilé aza añça 1 gonthá nikóile ek bohómor mazé azinna 1 gonthá, binna 1 gonthá óile onoráttu gorí fara foribó. Dui lombóror mazé dase onoráttu dase añára zibá niki raitiya gúm zai, gúm zabar cómot mazé dase añáráttu bála ba duniyar dase batac fade endilla at least dase ekkán kirkiri, ekkán duar batac gólode endilla dase kúla raká foribó. Añára dase becá beci dase fenor batac ókkol hái, aró dase añáráttu e fenor batac ibá honor duara gar jisimor mazé aró dase oinno ocúk biyaram ókkol dase bari zagói. Allar kudurotir torfóttu zibá niki batac aiyé, ibár dikká dase honódin noóibo, ibáye dase añárar gar jisimoré dase susto rakíbo, bála rakíbo. Sair lombóror mazé dase añáráttu dase ze zagar mazé dase bála batac asé, fresh batac asé, e zagar mazé dase exercise goillé e zagar mazé dase gorá foribó. Añára dase endilla hosora zodi gondó asé de zagar mazé zade exercise gorídde dekíle, kála háidde dekíle, endilla zaga zodi goródde dekíle, zibá niki gondó bac asé, ibá zodi añárar nakor mazé, galottú zodi gólodde dekíle, córilor mazé dase aró dase oinno ocúk dase bari zaibi. Fañs lombóror mazé dase añáráttu hána háite dase uggúa thaim maintain gorá foribó, ar hána háite dase añára dase keéngorí hána há foribó onoráre dase sár buzáiyum. E fañssán tip mutabek zodi one zodi mani soli faredde dekíle one dase aste aste dase onor biyaramottú dase susto ói zaibagói. Onorá e adottínoré zodi change gorí faredde dekíle onor family-lla, onor family-r mazé yó onottú yó aste aste dase biyaramottú yó dase basi faribá de yían hámaha 100% asé. Aiyí añára ehón onoráre aró ki ki goríle añárar gar jisimor mazé biyaramottú dase bála aramiyot ói faijjum aste aste, ki adottín añáráttu change gorá foribó yíanoré buzáiyum. Añára dinor mazé zibá niki hána hái, hána de asé añáráttu ki gorá foribó en hoilé, bála hána de asé hán foribó, ze hánar mazé de asé añárár gar jisimor effect no goré, endilla hána de asé há foribó. Añára de asé bout zagar mazé ek time, dui time, tin time, sair time foijjonto hána há de asé. Ere bútore beci de asé há de, házinna ek time, binna ek time, ar de asé duijja time, tin time hána há de asé beca beci asé. Añára e hána ibáre zodi uggúa zodi time maintain no gorí de gile añáráttu de asé e time ibár dóriya de asé añáráttu gar jisimor mazé bout de asé ocustó, gastric de asé ói zagói. Kiyán hoilé añára fottí din zodi uggúa time loiyóre hána hái de gile e time or mazé zodi tar foddin zodi hái no fare de gile e time ibár mazé de asé boiyar gastric e de asé durbol goríbo. Aró de asé, aró oinno ocustó de asé bari zaibo. Etolla añáráttu fottí din de asé ze time or mazé hána hái, e time or mazé fottí din háibolla de asé kucíc gorá foribó. Añára zodi hánar time or mazé saár duanor mazé golfo gorí gorí zodi e saá kofi háiyore zodi táki zai de gile, e hánar time or mazé zodi añára hána no há de gile añárár gar jisimor mazé boiyar gastric de asé aró bari zagói, oinno ocustó de asé e boiyar gastric e de asé bol diyóre de asé ibár sóocita loiyóre aró oinno ocúk de asé bari zagói de yián asé. Aró de asé añára ze hána gin hái dinor mazé, e hána inor mazé de asé añáráttu bála ze hánar mazé de asé vitamin asé, e hánar de asé hán foribó. Añára bála goríyore añárár community ókkole no zane de, añára zodi honó mela cóbat zai de gile beci de asé bana gustóre hái. Yiánor duara de asé añáráttu de asé aró hái de nizor gar jisimor faidalla thiañ diyóre de asé aró biyaram de asé tar foddin bari zagói, gala mani fet fulani de asé ói zagói. Kiyólla en hoilé añáráre de asé ze hána gin há, zeddúr há fore eddúr zodi no hái, ar hánare zeddúr hán fore eddúr de asé no hái, yáttu aró barái hónor dóriya añáráttu e ocúk de asé ói zagói. Gusto masóre beci hái feli totorhari hák cobzi no hár dóriya añáráttu de asé beca beci biyaram de asé aró bari zagói de yián asé. Ar de asé añáráttu hána háite de asé direct ful gorí hái no faijjum, hánare de asé tin bák goríyore de asé, sair bák goríyore de asé añáráttu tin bák háiyore ar ek bák de asé feçor mazé de asé uno raké de gile añárár gar jisimolla de asé faida gorí. Aró de asé añárár gar jisimolla hána finar bútore ki jinis háile de asé añáráttu nizor gar jisimolla bála óibo, hon jinis háile bála no óibo en hoilé, añára ziín niki de asé hána fina hái, hána fina inore de asé hon jinisore bála goríyore fak gorá foribó, bála goríyore híza foribó, hon jinisore híza no foribó, yiánore de asé buzáiyum. Añáráttu hánare de asé raníte de asé bála goríyore na beci norom ó no, na beci dóro ó no, endilla goríyore de asé bátore de asé hízaiyore endilla goríyore hán foribó. Ar gula gala háite de asé beci fona gula, obar fagi zagói de endilla gula galare de asé no hán foribó. Kiyán hoilé endilla obar zodi fagi zagói de gile iíne de asé añárár gar jisimor mazé de asé thík ek goríbo. Ar hánare de asé beci de asé direct de asé feñsal gorí félaile ar soilla soilla tái zaile yó añárár gar jisimor mazé zibá bátor sala asé ibár mazé de asé ar sakri no goríbo. Yiáne de asé añárár gar jisimor mazé ontole galam óibo, ontole fet fulaibó, inne ocúk de asé bari zaibo. Onoráre ar ekkán last habit de asé, last de asé tip onoráre buzái de, ziyán niki añárár de asé añára góror mazé zindigani gorí, añárár bolokor mazé, añárár farar mazé de asé táki, e de asé ata hañsé de asé añáráttu de asé saf sutura raká foribó, bála goríyore honó hosora gondo no fade, gar jisimor mazé ratiya nerile gúm zaile endilla goríyore de asé fresh raká foribó. Ar de asé añáráttu azinna binna dinor mazé de asé dui time de asé dat dhola foribó. Binna fozoror mazé gúmottu uçíyore de asé ek time dat dhola foribó. Ar time dat dhola foribó de añáráttu de asé ze time niki azinna añára bisánar mazé neçiyum, neçibar age de asé ar time dat dhola foribó. Ar de asé añárar de asé ar théngor yó de asé cúndor gorí yó de asé dinor mazé ze niki añára hána hái, hána háibar de asé age ebbar, hána háibar baade bála gorí yó de asé saf sutura gorí yó de asé sabun diyóre dúi fela foribó. Ar de asé aró añára uggúa manúicottú dinor mazé de asé ek bohomor mazé dui thaim de asé bála gorí yó de asé gusól gorá foribó. Añára niki ziyán niki ar théngor mazé nok asé, nok inore de asé bála gorí saf gorí yóre clean gorí felon sa, haçi felon sa, ar sulore yó de asé bála gorí yóre ki goron sa, saf sutura rakon sa. Ar añára ziín niki hoor suwar finí, añára háñs firon ziín asé, iínoré de asé, bála goríyoré de asé, sáf sotóra hoororé de asé, bebohár gorón sa, yus gorón sa. Ar ziín niki añára hána fina hái, flas, goloc, ar de asé deccí, fatila, tal, basón, iínoré de asé, añára hána jinis, hána háibar cót bebohár gorí de, e jinísoré de asé, sáf sotóra goríyoré rakón sa. Kiyán hoilé añára ze jiníccín niki bebohár gorí añárar gar jisímolla, hoor suwororé, ar hána finalla, tal basonoré, iínor mazé de asé becá becí de asé, ziín niki gams hoiyóre de asé hodún fuk asé, e fuk iínoré de asé honó mikká honékiye nodeké, hána háibar cót nodeké, añárar gar jisímor mazé lagi tákile de asé nodeké, ze jinis niki de asé maikroskópor mazé de asé dahá za de. Étolla bóliyoré añáráttu iínoré de asé bála gorí, kilin goríyoré de asé, sáf sotóra goríyoré de asé, iínottú e biyaram, e fuk iínottú basibólla bóliyoré de asé, añáráttu cúndor gorí sáf sotóra gorí tákon sa. Iínottú zodi añára basi nofaródde ói gilé, añáráttu de asé e ocúk ókkol de asé asté asté bari zagói, dhakthoror hañsé, boiddor hañsé, onímikká zailé de asé bála nofai, dabai ocúd háile ek dinottú dui din bála táke ódde bari zagói. Añára zodi e tip onoráre ziín niki buzáiyi, iín mutabek zodi solodde ói gilé, onorá de asé asté asté macottú mace de asé onorár biyaramottú de asé homi zaibagói. Ar de asé onorá de asé asté asté de asé gar jisímor mazé cánti ókkol faiba. Acá gorómor onorá bála goríyoré buzí faijjó. Onoráttu zodi endilla health tipor vidiyoré faito mone hoilé, onorá Self Care Health Tip channeloré de asé subscribe goríban, Facebookot óile follow goríban, ar like goríban, share goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.